Il ne peut tolérer qu'une nuit éternelle s'abatte sur le monde des hommes pour apaiser la vengeance d'Hélios. L'ordre du monde, qu'il a mis tant de siècles à mettre en place, est sur le point de vaciller, et son royaume de sombrer dans un chaos sans fin. D'un geste, Zeus apaise le titan. Cette fois, Ulysse paiera. Un châtiment impitoyable exige Hélios. Oui, un châtiment impitoyable. Zeus brandit l'égide, et soudain, un grondement terrifiant résonne à travers l'Olympe, qui fait trembler les montagnes sur la terre et les murs des plus solides citadelles. Aussitôt, les vents se déchaînent en rafales, arrachent les étais des mâts qui tombent sur le pont et fracassent la tête du timonier. La mer est démontée. La foule s'abat sur le navire d'Ulysse. Les marins, les uns après les autres, sont précipités par-dessus bord. Ulysse aperçoit Euryloque et Polythèse emportés par une vague gigantesque. Cette fois-ci, impossible d'échapper à la ruine. Une lame, avec la force d'une muraille, précipite à son tour Ulysse au milieu des flots. Les vents emportent Ulysse à la dérive et le ramènent à quelques brasses de Charybde et de Scylla. Glacé d'effroi, Ulysse songe à se laisser couler. Tout plutôt que d'être broyé ou déchiqueté par ces repoussantes créatures. Le courant l'emporte. Et pendant 9 jours et 9 nuits, Ulysse dérive vers le grand large, poussé par des vents de mort. À l'aube du 10e jour, alors qu'il manque de lâcher prise, les vagues le font rouler sur une plage inconnue. À bout de force, Ulysse perd connaissance. Une jeune femme est penchée sur Ulysse. C'est la femme la plus belle que le roi d'Ithaque ait jamais vue. Ses boucles blondes cascadent jusqu'en bas de son dos, nu. Autour de lui, une plage de sable fin, une eau transparente. Un parfum de cèdre et de cyprès le tire de sa torpeur. La jeune femme aide Ulysse à se relever. Ses gestes sont très doux. Dans un sourire timide, elle lui dit son nom, Calypso. Ulysse tombe aussitôt sous son charme. Calypso règne sur cette île depuis des temps immémoriaux. Elle est la fille d'un dieu, le dieu Atlas, l'un des titans, qui régnait autrefois sur la mystérieuse Atlantide et qui aujourd'hui porte le monde sur ses épaules. Atlas, du temps de sa splendeur, avait fait don à sa fille de cette île perdue au bout du monde, loin des hommes. À peine voit-elle Ulysse qu'elle en tombe éperdument amoureuse. Elle l'invite chez elle, le nourrit, le réconforte. Elle lui offre tout ce qu'un homme peut désirer auprès d'une femme aussi belle, aussi douce, aussi tendre. Et Ulysse, épuisé par tant d'épreuves, se laisse faire.